Горд лыз тӧдьы. Таӵе буёлъёс кузёясько Россилэн куншытаз. Чылкытлык, зэмлык но улонлэн чеберез. Таӵе тодметъёс пыр асьмелэн Россиямылы, Россиямы тодмо быдэс дуннеын. Ӟечбуресь, мон, Светлана Пикулева, ӧтисько тӥледыз Свети дорын куноку аямы сюлмысь вераськыны. Мон но, Светлана Белых, дыртӥсько тӥледлы капчи мылкыдме кузьманы. Ӟечбуресь, туннэ но асьмемыз возьмало тунсыко куноосынымы пумиськонъёс, нодлыко вераськонъёс, кырӟанъёс, крезьгуръёс но корреспондентъёсынымы дасям сюжетъёс. Умоесь, мон, Светлана Кибардина, озьы ик дыртӥсько сюлэмме усьтыса тӥ доры матэ кариськыны. Кин киноез яратэ, туннэ соосты ӟечкыласько, малы ке шуоно, ӵапак та вакытэ пусъё Россиысь кинолэсь нуналзэ. Озьы ик, кызьы эше шуиз, тунсыко куноосын вераськыны, вачесин вераськомы кино лэсьтӥсьёсын. Но котькуд ужез кутскомы чебер крезьгурен. Та кырӟанэн мынам, милям туж сюлмысьтымы ӟечкыламы потэ ӵош ужась эшъёсмес, кузпалъёсты Дерендяевъёсты, Ильяез но Надюшаез. Ӵапак туннэ соослэн гожтӥськемзы дырысен ар тырме. Та клипын асьсэос ик соос шудо, кыӵе чебересь вань, сыӵеесь ик мед кылёзы котьку но. Ӟечкыласьком, ӟечкыласьком, ӟечкыласьком. Люкаським таӵе ӝӧк сьӧрын огазе, тон понна яратоно эшмы. Ойдолэ, куноос, ваньмы ӵош султыса, тон понна чаркамес ӝутомы. Ӟечкыласько туннэ тонэ, тонэ, вордскем нуналэнлы, тонэ гинэ сӥзисько тазалык, байлык, азинлык тыныд. Ӟечкыласько туннэ тонэ, тонэ, вордскем нуналэнлы, тонэ гинэ сӥзисько ваньзэ умойзэ. Ӟечкыласько тонэ. Кырӟалом, вералом, арганъя шулдырэтом, дасям кузьымез тыныд кузьмалом. Ӟыгыртом, чупалом, чебер кылъёс вералом, тон понна чаркамес нош ӝутом. Ӟечкыласько туннэ тонэ, тонэ, вордскем нуналэнлы, тонэ гинэ сӥзисько тазалык, байлык, азинлык тыныд. Ӟечкыласько туннэ тонэ, тонэ, вордскем нуналэнлы, тонэ гинэ сӥзисько ваньзэ умойзэ. Ӟечкыласько тонэ. Ӟечкыласько туннэ тонэ, тонэ, вордскем нуналэнлы, тонэ гинэ сӥзисько тазалык, байлык, азинлык тыныд. Ӟечкыласько туннэ тонэ, тонэ, вордскем нуналэнлы, тонэ гинэ сӥзисько ваньзэ умойзэ. Ӟечкыласько тонэ, ӟечкыласько тонэ, ӟечкыласько тонэ. Кин ке киноез учкыны яратэ, нош кин ке сое ачиз лэсьтэ. Асьме удмурт калык пӧлын но вань ини кино лэсьтӥсьёс. Туж шумпотымон, удмурт егитъёс поляк продюсерен Пётр Палганэн ӵош басьтӥзы та ужез ас пельпумъёссы вылэ. 30-тӥ аръёсы «Соперницы» кинофильм потэм бере, 90-тӥ аръёсы тани лэсьтэмын вал «Алангасарлэн вужерез» кинофильм. Та удмурт киноиндустрия, шуыны луоз, чалмыт. улӥз. Ну, зэмзэ вераса, таосыз но киноос удмуртъёсын лэсьтэмын ӧй вал, соин ик удмурт киноиндустрия шуыны сое шуггес дыр. Нош туннэ тани та удыс туж шумпотымон, вот кызьы ке но кутске кадь вырӟыны интыысьтыз. Зэмзэ но, бадӟым виз бере тани кылдӥзы кык огдыре егитъёслы сӥзем но егитъёсын пуктэм фильмъёс. «Узы-боры» нырысетӥез фильм кылдэм бере трос юанъёс вал, вераськонъёс вал, кулэ-а таӵе удмурт киноос, умой-а шудо артистъёс, кытысь потэ сценарий. Ну, калык умой пумитаз та фильмез, мылкыдъёссы ӝутскизы, эшшо но куризы, вазиськизы, сценаристэзлэн но мылкыдыз ӝутскиз кадь умой пумитамзылы. Но Пётр Палган но басьтӥськиз, кыкетӥез кино кылдӥз, «Пускар», сое но умой пумитазы. Ну, тӥни, сыӵе тодмо удмурт театрысь артистъёсын ӵош та киноын шудӥз егит журналист, суредась, кылбурась, дизайнер но со шуыны луоз. Валтӥсь рользэ со шудӥз Ксения Ворончихина. Таиз адӟытонмы со сярысь, солэн малпанъёсыз кино сярысь но ролез сярысь. Мон данъясько адямиосты, кудъёсыз тани инкуазь кадь. Соос туж чебересь, пушказы но туж чебересь. И соос сыӵе энергетика дорысьтызы лыктэ, кужым. Соос уг возьмато ваньзэ, соос пушказы возё и лэсьто. Не кылынызы возьмато, а солэсь, шуом, данзэс, а ужъёсынызы возьмато ваньзэ. Ксения Ворончихина егит на, но малпанъёсыз, улон, адями шоры учконъёсыз философ мылкыдэз усьтыны быгато ини. Солэн тунсыкъяськонъёсыз но пӧртэмесь, но котькудӥз пыр нылаш возьматэ аслэсьтыз лулшӧдонъёссэ, улонысь сюрессэ утчамзэ. Мон али асме утчасько, шуом, мар-а, малы ке шуоно, туж секыт бырйын мар ке но, сомында али возможность пиналъёслэн, адямиослэн, то туж секыт бырйын кыӵе ке но ӧр аслыд, малы ке шуоно, таин вроде тынад потэ лэсьтэмед, ну, тани мон туж, ну, али видеоез яратыны кутски, малы ке шуоно, отын и художественный вань, потому что тон выстраивать карыны кулэ картинка, кыӵе кадрын со адске, потому что, малы ке шуоно, тани суредаськиськод ке, дак тынад тоже отын композиция луыны кулэ. Мукет ласянь, дӥськутэн но мон кемалась гес вырисько ни, яратӥсько ачим но сыӵе этнический дӥсьёсты, и яратӥсько тани инкуазен герӟаны, малы ке шуоно, вань дӥськутъёсмы, кудъёссэ ми вуриськом, соос ваньзы натуральный материалъёсысь, шуом, лэсьтэмын. Али тани бирдыос ми лэсьтӥмы сыӵе туж тунсыкоесь, прямо пуысь, туж умоесь. И туж шуг бырйыны соос пӧлысь кыӵе ке но одӥгзэ. Ну, тодӥсько, конечно, что кулэ одӥг ик бырйыны кыӵе ке ӧр. Но мон малпасько, мон тани пумен быръё ни кудзэ ке мар ке аслым. Ксюшалэсь мур но яркыт лулпушсэ адӟыны быгатӥз Пётр Палган. Соин но «Пускар» киноын егит дышетӥсьлэсь, Дашалэсь рользэ солы оскизы. Образэз бордын ужакуз Ксениялэн актёръёслэн профессизы шоры учконэз воштӥськиз. Ладно, малпасько, роль так роль, лыктӥ но учкисько но, кыӵе ке Даша ласяньтӥзы, ну, роль почти что, ну, одӥгез валтӥсь роль. Мон сыӵе нырысьсэ абдрай вал, шум но потӥ, и мукет ласянь но кыӵе ке но кышкай вал. Малы ке шуоно, со туж ответственно мон понна, и шудыны но как бы уг быгатӥськы, может быть. Ну, осконэ ӧй на вал, малы ке шуоно, ӧй на шудты вал нокытын но. А отступать, шуом, ӧй ни вал уже, всё, быръизы ни вал монэ. Ну, согласие сётӥ ни вал. Туж ӝог вал, туж ӵаляк, и ваньзэ но шӧдса но кадь ӧд ву, туж, ну, мон шуысал, нервно вал ми понна со, малы ке шуоно, ӝог ваньзэ лэсьтоно вал. Астэ пӧртэм ласянь эскерыны быгатон, кышкандэ вормон юрттэ адямиослы Инмарен сётэм быгатонлыкъёссэс котыр ласянь шараяны. Та пумысен Ксения Ворончихина тросэз егитъёс понна ачим кармон луэ. Зэмзэ но, кино лэсьтон понна нырысь ик гожтыны кулэ сценарий. Сценарий сярысь вераськом ке, нырысь ик тодэ лыкто калык сям-йылолъёс. Зэмзэ вераса, быдӟым сценарист нырысь ик со калык. Сям-йылолъёс, оло, пӧртэм арлэн вакытъёсыныз герӟаськем ведь, со быдэс сценария спектакль пуктэм сямен. Озьы, нош кагаз вылэ нырысь сценарий гожтэмын вал вашкала Грециын. Валамон, Шекспирлэн сюжетъёсыз, шуом, яратон, адӟемпотыстэм карон, яке эшъяськон, ваньмыз соос али но, туннэ но кулэ луись. Режиссёрен ӟеч пуктэмын ке кино, актёръёс быгатыса шудо ке, сценариез умой ке, сыӵе киноез адями котьку яратыса учке. Ну, пыр-почгес та сярысь вераськон понна туннэ ми студиямы ӧтимы «Пускар» нимо удмурт кинофильмлэсь режиссёръёссэ, егит артистъёсты но, Сергей Наговицынэз но, Константин Ложкинэз. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, пиос. Ӟечбуресь, пиос. Кызьы озьы луиз, ӵапак тӥледыз Петыр Палган быръиз шуыса режиссёре та ужезлы? Ну, кызьы тазьы луиз, тазьы мон верало дыр, малы ке шуоно, мон бордысь потӥз. Петя Палганэн ми ужамы ни вал «Узы-боры» кино бордын. Мон отын артист луыса. Ботаникез шудӥ, да? Ну, озьы можно шуыны, ботаникез шудӥ. Монэ шедьтӥзы вал, шедьтӥзы, ну, Ирина Зангари шедьтӥз вал. Али шугъяськисько вераны, кызьы мон отчы «Узы-боры» киное вуи но, но «Узы-боры» кино бордысен потӥз, Петя мыным ӵектӥз, мылкыдыд пе ӧвӧл-а режиссёр луыса ужаны. Мон огнам ужаны кышкай. И тани Костя эшме ӧти. Озьы ик вуимы. Ку со монэ ӧтиз, мон малпасько вал: мон режиссёр луо. Но мон но огнам кышкасал, зэмзэ вераса. И ми Серёжикен кык кузя пуксим но малпаським, малпаським, я, кык кузя, дыр, быгатом мае ке лэсьтыны. Вот, озьы. Ну, со дан вал-а тӥледлы таӵе уж борды кутскыны, шуом, ведь кышкан-а бадӟымгес, малпаськон, сюлмаськон, шумпотон? Шумпотонэз сярысь малпаськи кадь вал. Дан но ӧй на кадь вал, малпаськонэз сыӵе ӧй вал, тросгес кышкан вал. Малы ке шуоно, нырысетӥ кино вал ни. Егитъёслэн нырысетӥ кинозы, шуэме потэ. «Узы-боры» кылдӥз, сое умой, умой пусйизы, дунъязы сое калык. Пумитазы но умой. И собере учкытэк, отын артистъёс трос ик ӧй вал шуыса, одӥг-кык сяна, ведь? Дышетскись. Ӵошатыса «Пускар» киноен-а? Озьы. Трос ӧй вал. Ну, дышетскисьёс, тӥ тани студентъёс вал ай, зэмос артистъёс шуыны шуггес ай дыр вал. «Узы-боры» кино. Ку шуыны луэ зэмос артистъёс, уг тодӥськы. Ну, соку зэм но, нырысетӥ курсын вал. Тӥ ай дышетскиськоды ни ке но, «Я не волшебник, я только учусь», вань ук «Золушка» но ведь, тӥ сыӵе выллемесь вал ай соку. Ну, зэмзэ ке, вождэн вай, радиое вуылӥд татчы, студент дыръя ик верад вал малпандэ, куке соку но режиссёр сямен но асме эскереме потэ вал шуыса. Потэ, али ке но потэ мынам эскереме, но малпасько вазьгес на. Мон рос-прос малпаськи со сярысь, и али вераны быгатӥсько, аръёс ортчыса со уж борды кутскыны кулэ. Режиссёр уж борды. Али рос-прос артист ужын шонер. Астэ эскерыны кулэ. Эскероно, собере гинэ ваньзэ пыр-поч валаса, кыӵе артистлэн удысэз, кыӵе отын шуг-секытъёсыз вань, сое тодыса, собере гинэ кутсконо режиссёр уж борды. Нош ачид сценарий гожтэмед уг поты-а, асьтэлэн сценарий гожтэмед уг поты-а, со сценария кино снимать каремед уг поты-а? Ну, ваньмыз потэ, но сое быгатыны кулэ лэсьтыны, гожтыны. Ну, мон ӧй пуксьылы, ну, соин уг тодӥськы, быгато, уг быгаты мон сое гожтыны, но кино уг гожъя но, хоть эн пуксьы но, эн гожты. Нош тӥ возьмаськоды сценарий? Ужасалды на кинорежиссёр луыса? Тани Петя Палган вуылӥз ку, ми вераським, со дась ни вал лэсьтыны ещё кыӵе ке кино. Но ӧвӧл сценарист, кин быгатоз гожтыны. А Дарьялэн мылкыдыз усиз-а, мар-а, Лелилэн? Ӧй вераськы, мон соин уг тодӥськы. Но ӧвӧл, по факту сценарий ӧвӧл. Ну, собере зэм но одӥг гожъясь аслэсьтыз почерксэ пыртоз дыр нош ик, мар ке но мукет тусо но адӟем потэ дыр ведь. Ну, будэ ке но со, выльысь мукет сямен ке но лэсьтыны быгатоз, всё равно котькудӥзлэн аслаз кыӵе ке но тодметъёсыз вань. Нош тӥледыз Москваын дышетӥзы-а, тани, шуом, кино бордын ужаны, тӥляд вал-а кыӵе ке но, шуом, ну, дисциплинады киноен герӟаськем? Дипломын гожтэмын ук, артист театра и кино гожтэмын дыр тӥляд. Озьы, но малы ке шуоно, милям Щепкин нимо вылӥ театральной училищеын кино борды уггес кутско. Отын тросгес театр борды герӟаськыса дышето, и вал кыӵе ке история кино предметъёс, но практика кулэ. Котькыӵе тон теориез тодод, котьку ваньзэ валад но ке, но ку но уд быгаты тон Но история кино со мукет ук, со история. История гинэ, со общеобразовательный предмет кадь. Кин ку сниматӥз, мае, кудӥз шедевр вал, кыӵе режиссёръёс вал, кызьы соос ужазы, кызьы кулэ милемлы ужаны камераос вылэ, яке, ну, киноын вообще вырны, но кино милемлы ӧз вера. Микрофонэн ужаны гинэ но ӧз дышетэ. А вот мар капчигес кадь, театрын сцена вылын, шуом, пуштростэ усьтыны ролет пыр-а, яке экран пыр? Бадӟым камераен, крупный планэн. Мон малпасько, экран пыр капчигес дыр. Малы, ӧз ке но луы, кыктэтӥзэ тон быгатӥськод сое эскерыны. Дубль. Дубльёсын. Собере театр мукет со. Мукет. Татын киноын со улэп. Улонын кадь. Тани али каллен но вераськыны луэ, кызьы ас поннад верамед но со кылӥськоз но, со адӟиськоз, эшшо умойгес адӟиськоз экран пыр. Микрофон юрттоз. Киноын озьы ик кулэ. Микрофон но юрттоз. Ымныр тусын но, кызьы улонын тон. Театр, коть шуиськом но, матын улонлы мед луоз шуыса, театр матын, сцена вылын вис вань ни калыкен, и тон энергиядэ сётыса, мар-а, ӟигардэ сётыса, тон тыршиськод, именно тыршиськод сое лэсьтыны, и соин, малпасько, со пӧртэм, и экранын, камера азьын капчигес. Вот мон котьку паймыса кылзӥсько, тодмо актёръёслэсь мон кинолы сценаез уг вошты шуэмзэс. Кино кадь со трос калык азе актёрез поттэ, тодмо каре, возьматэ быгатэмзэ. А театрын, ну, кӧня ке калык лыктӥз, адӟиз, ну. Плёнка вылэ но кельтэ, ой, ведь 10 ар ортчыса но, 20 ар ортчыса но тон сое учкыны быгатод. Ну, тани нош театрын одӥг пол шудӥд но. Малы дунъяло сокем театрез кадь? Со улэп, со организм, со улэп, тон сцена вылэ потӥськод, и зрителен, калыкен вераськыса, со быдэс одӥг бадӟым организм луэ, и шокаськоды ӵош. Тон бӧрдӥськод, зритель бӧрдэ, а камера уг бӧрды. И камера, тась, милемлы веразы, киноын 80% лэсьтэ монтаж успеха. И лэсьтэ режиссёр, со быгатэ ке ракурс басьтыны актрисалэсь, со, может, туж чебер но ӧвӧл актриса, но сыӵе ракурс шедьто, со чебер луэ. А театрын кыӵе тон вань, озьы ик вань. И киноын тани тон машинаен мынӥськод, тон сое мынӥськод, а театрын мыныны кулэ ке, тон сое представляешь ни. Ну, мылкыд мукет театрын, малы уг воштэмзы уг поты, тани ватсаме потэ. Отын энергетика мукет. Кыӵе тани шумпотӥськод, куке кичабонъёсты кылӥськод спектакль пумын. Мыкырскыны, поклонэ потӥськод. Собере тани али арми ужамы ни театрын. Кыӵе ке спектакль умойгес мынэ ке, о, кичабо ни ке, лэптэм мылкыдын. Со спектакль 11 часэ но быре ке, дак изем но уг потэ, эшшо мар ке карем потэ, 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 сыӵе мылкыдын потӥськод театрысь. Соин ик театр сётэ мае ке мукет. Туннэ кино сярысь вераськыны кутским бере нош, киноысь ке кулэ-а, удмурт кино? Тани асьмеос мукет, шуом, интыосын но лэсьтэм фильмъёсты адӟыны быгатӥськом, соосты валаськом но, солэсь шумпотон но басьтӥськом, бӧрдӥськом но ведь. Нош удмурт киномес выльысен тани туннэ нуналэ азинтыны кутскыны кулэ на, со удмуртъёсмы сокем трос но ӧвӧл шуиськом, оло, театрен но тырмысал. Огшоры лунмес озьы но адӟиськом. Ну, мон малпасько, кулэ, малы кулэ, ас малпанме верано ке, тани мыным туж приятно, ке экран вылысь мон кылӥсько тани тӥледыз ик, шуом, удмурт кыл, удмурт кыл экран пыр, куке со одӥг интыын сылэ, ӟуч кылын, экранын, и удмурт киноос но ке, дак кыӵе мыным, мон шумпотӥсько, кулэ кадь со луэ собере. Статуссэ ӝутэ. Статуссэ ӝутэ, дышетскон пумысен но со, малпасько, умойгес, кызьы ми ӟуч кылэз дышетӥм. Мон пичи дырысен ӟуч кылэз школа дырозь, школае мынытозь ӟуч кылэз воксё уг тодӥськы вал. Кытысь мон ӟуч кылэз тодӥ? Телевизор пыр. Ми дыръя вал ни телевизоръёс, киноос мынӥзы, соин ик мон дышетӥ отысь ӟуч кылэз. Школае мыныку мон уг вераськы но ке уг быгатӥськы вал, валасько вал со ӟуч кылэз. Озьы ик луысал, оло, ӵемгес возьматылысал ке мар ке удмурт кылын кыӵе ке передачаосты, киноосты, нылпи сое учкыса, нылпи пичи дыръяз вань, мае кылэ, ваньзэ пераз понэ ук. Сое со басьтоз, оло, дышоз, валалоз коть. Удмурт кыллы дышоз, о. Дышоз, о. Шӧдӥськоды-а, асьмелэсь ужмес дунъяло татын? Шӧдӥсько но, мукет ласянь мӧзмыт но, кыӵе воштӥсько шуыса, тани дунне воштӥське. Азьло ӟуч кылэз дышетӥськом вал телевизор пыр, табере удмурт кылэз кутском нылпиосмес. Озьы ик но, мед вал дышетӥ. Зэм но, о. А пиос, тани кино борды ик берыктӥськыса. Выльысь кыӵе ке кино снимать каремды потэ на, но мар сярысь со мед луоз кадь? Мынам потэ, лэсьтоно ке, лэсьтоно, мон малпасько гурт сярысь. Малы ке шуоно, ну, мон понна, со мынам мнение гинэ, удмуртъёс со гурт сярысь снимать тоно. О, гурт адями. Аслэсьтыд гурттэ, тон ачид кытысь гуртысь? Мон Дэбесысь. Ариково гуртысь. Ариково. Отын вордӥськи, о. И кин ке вералляз милемлы, малы гурт сярысь, удмуртъёс мар гуртын гинэ уло, мар-а городын но уло. Соиз вань, со шонер, но, ну, мынам, вот, мынам потэ, мед, да. Ну, гуртъёс милям чебересь. Чебересь. Интыос чебересь, адямиос чебересь. Ну, статуссэс ӝутоно ведь. Вань. Мукет ласянь вот зэмзэ но, тани, удмурт гурт калык сярысь кин кино лэсьтоз на асьмеос, кин лэсьтэ, кин возьматоз на сое озьы, ну, сыӵе, кыӵе со вань. Аслаз чеберлыкеныз, аслаз быгатонлыкъёсыныз, туала вакытэ тани, Россия киноысь, ӵем дыръя вот адӟоно, гуртэз возьмато, со одно ик юись, кыӵе ке но вот куштӥськем, куашкам, кыӵе ке но вот сыӵе урод паласен гинэ. Василий Шукшин же гурт сярысь снимать каре ке вал, гурт калыкез ик пыртэ вал кинояз, ӵемысь зэмзэ но тани ӟуч киноосты учкиськод ке, городысь, ну, городын, Москваын, яке кыӵе ке бадӟым городын вордскем актрисаос вообще уг быгато гурт адямиез шудыны. Со мыным туж паймымон потӥз. Тани «Калина красная», тон зэм но, со кутылӥз. Дышетскымтэ калыкез. Тани Феллини кутылӥз. Киноосаз огшоры дышетскымтэ калыкез, со эшшо шудо умойгес дышетскем калыклэсь. Малы соос, соос уло. Вот уло. Узы-борын но пуро калык шудӥз ук, дышетскымтэ актёр ужлы. Но учкемдыя, кыӵе луыны кулэ кадь удмурт кино? Вот маин со висъяськыны кулэ удмурт кылыныз сяна мукетъёсызлэсь? Кино трос али лэсьтӥське. Маиныз висъяськыны кулэ? Кыӵе со луыны кулэ? Секыт вераны сое. Нырысь ик мед со луоз, мон малпасько, ваньзылы. Со ӧжыт. Валамон, со конвейерын кадь киноос уз потэ, матысь 10 аръёсы зэм но уз на потэ озьы. Оло, воксё дугдоз та удыс. Эн сётэ? Ну, тыршом, сётэ, кыӵе потэ со, мед луоз ваньзылы, нылпилы но мед со учкымон луоз. И пересь воргоронлы но, кышномуртлы но мед со учкымон луоз, мед соос учкозы. Али тани пускар киноез, кино вылэ пыкиськыса вераськоно ке, пичиослы та киноез учкыны мон ӧйгес сётысал. Вань куд-ог кылъёсыз но отын секытэсь, кудъёсыз выросъёс. Выросъёс но, нылпиос медам адӟыло, таӵе туж пичи нылпиос. Плюс 16. Плюс 16, яке плюс 12, кызьы, но озьы луысал, соин ик тросгес калык мед учкыны быгатысал, и пускар киноез ӵошатыса, малпаськомы вал, та воксё серекъятӥсь кино уз лу шуыса, а потэм бере, калык учкем бере, трос интыосын серекъяло. Ми валам, калык, удмурт калык, котькытчы концертэ-а со мынэ, театре-а мынэ со, киное ик-а мынэ со, со шутэтскемез потэ, серекъямез потэ. Котькытын потэ серекъямез. Отын мар ке серемез но ӧвӧл кадь ми понна, но со возьма ни, тани мар ке луоз шуса, кытын серекъяны луоз шуса, и серем но ке ӧвӧл, со уже серекъя ни. Соин ик малпасько, солы кулэ кыӵе ке серекъятӥсь капчи гурт сярысь комедия. Кыӵе ке но югыт, югыт, югыт со. Нош артистъёсын секыт-а вал ужаны, шуом, тани монэн, мон отын пичи гинэ роль шудӥсько ук. Секыт ӧй вал кадь артистъёсын. Вералоды-а, уд-а монэ шуысал? Тӥледын тани секыт ӧй вал, а мар секыт? Тӥ ваньзэ тодӥськоды, асьтэос валэктонэз но кулэ. Вот соос ик шуозы, мон ачим тодӥсько ни, татын эн вералэ тӥ, пиналъёс. Ну, та пумысен верало мон тазьы, ми асьмеос троссэ Костяен ум тодӥське вал. Соин ик ӵектыны но мае троссэ ум быгатӥське вал. Ну, возьмаськом вал артистъёслэсь троссэ, меда мае ке шедьтозы, мае ке валэктозы, асьсэос но мед лэсьтозы. Ми тупатомы гинэ, милем кельшиз ке, вералом: шонер, тазьы ик лэсьтэ. Вот йӧлын бутылкадэ тон тазьы айшетэн но, ӵушконэн ӵушылса сётӥд пиедлы. Ми сое ум косэ лэсьтыны. Ачиз малпаз. Улонысь адӟемъёссэ. Со зэмос улӥз. А со шӧм сётэ кино улонысь кадь. Собере учкись оске ни со адямилы, со актрисалы, со зэм но анай шуыса отын йӧлын вузкаре. Царица эпизода. То-то вот пересь мон отын адӟиськисько. Ну, пересь шуд. Грим вал со, грим. Пересь грим вал со. Вот поно киноын табере егит ныллэсь рользэ сётозы ведь, Костя, Сергей. Киноез азьланьтон, удмурт киноез азьланьтон сярысь верано ке, зэм но удмурт режиссёръёс, кудъёсыз кино дась лэсьтыны чеберлыко художественной, ӧвӧл ук ай ведь, тӥляд опытты вань ни. Зэм но кыӵе ке тодмо режиссёр бордын ужаса, опытсэ адӟыса, люкаса, оло. Тон соослы дышетскыны дэмласькод-а? Дэмласько. Тау. Сӥзисько. Мылкыд карисько, сётӥсько. Оло, зэм но луоз сыӵе луонлык кылдоз-а, мар-а шуом, дышетскыны луиз ке, оло, дышетском, но али шуисько ук, али матысь дыре дышетскон сярысь ум малпаське. Ужано ай. Кӧттэс на дыр ужаса. Ужалом артист удысын. Ну, сэре улонэз но тодыны дыр кулэ зэм. Тодыны кулэ. Туж бадӟым тау луэ, пиос, туннэ лыктэмдылы, тунсыко вераськонмы понна. Мон сӥзисько тӥледлы кино уждэс эн куштэ, одно ик азьлань вамышъялэ и, кызьы шуо режиссёрлы, ӟеч сценарист мед луоз. Тау бадӟым. Тау, тау бадӟым. Зэмзэ но, туннэ тӥледын пумиськылыса, удмурт киноиндустриялэн ӵуказе нуналыз кулэ шуыса оскон кылдӥз зэмзэ но, асьмелэн калыкмылы кулэ аслаз калыкез сярысь, ачиз сярысь кино. Соин ик, зэмзэ но, нуэ та ужез. Оскон тӥледлы. Актёр луыса кӧт ӝоггес мед тыроз, кема-кема малпаськыса эн улэ, выль кино возьмаськом тӥлесьтыд, удмурт кылын комедия. Тау. Тау. Тау луэ. Театрен но киноен герӟаськемын эшшо одӥг куномылэн улонэз. Ольга Александрова, режиссёр, актриса. Ну, мон тодӥсько, «Королева Марго» ӟуч сериалын тон шудӥд сяська вузасьлэсь рользэ, озьы ведь? Конечно, туж пичи роль вал, конечно, но мон сниматься кари, и отын только кизилиос вал. Вот, туж тодмо кизилиос. Тон но кизили. Астэ пыртӥськы-а соос пӧлы? Сцена кизили. Да, конечно, но кино кизили ӧвӧл. Но мон эшшо сниматься кари, вот, например, на НТВ со кошке, и мынэ фильм «Суд присяжных. Окончательный вердикт» шуо. Кык детективной историос отын вал. Тон отын кин вал, адӟись? Отын, нет, мон отын шудӥ главной ролез. Валтӥсь ролез. Преступница. Ӧвӧл. Анай, солэн кык пиос вань, и соос преступникъёс луизы, а со бӧрдэ но, кесяське но, коть мар каре отын, вот. Куректӥсь анайлэсь рользэ шудӥд туж. Ну, секыт-а вот, зэмзэ но, тани кизилиосын одӥг радэ сюрыны, шуом, одӥг фильме сюрыны? Кызьы со лэсьтӥське, кызьы быръё? Ачид кызьы ке, шуом, мылкыддэ возьматӥськод-а? Соос-а? Мон малпасько, кышкаськыны кулэ ӧвӧл. Кышканы. Кышканы кулэ ӧвӧл. Вот, потому что соос, конечно, туж бадӟым профессионалъёс. Ну, соос юртто дыр ук, тазьы. И, конечно, соос шуо: Оля, тон эн кышка, например, да, тон умой адӟиськод, туж чебер тон, и туж обаятельной, и тыныд кышканы кулэ ӧвӧл. Вот, тон настоящий артистка. И вот, шу, мон чебер, мон умой, и умой ролез луоз. Ну, зэмзэ но, кызьы шедид тон киное? Ачид мылкыд карид-а, вождэн вайтон шуыса вераськисько, трос аръёс ӵоже. Конечно, конечно. Мон туж эшъяськыны кутски Вероника Долинаен. Вот, с молодости. И солэн картэз кинорежиссёр. Валамон. И со туж тодмо кинорежиссёр Александр Муратов, и снимать кариз «По прозвищу Зверь», «Криминальный квартет», и отын только кизилиос вал, котьку но сниматьтӥз, и мыным но шуиз: тон, Оля, кизили, театральной кизили, конечно. Вот, со мынам спектаклез адӟиз и ӧтиз монэ. Ну, зэмзэ но, вот, сыӵе по блату сюрид ук-а? Тодмо кусыпъёс луыны кулэ-а, мар-а, нырысь ик? Вот. Тодмоос кусыпъёс нырысь ик луыны кулэ-а, вот сыӵе киное, бадӟым киное сюрон понна? Конечно, конечно. Нырысь ик астэ возьматыны кулэ, дыр, кинолэсь палэнын. Со туж важно, шуыны кулэ, вот, кыӵе тынад фактураед, о ведь. Тон обаятельной ӧвӧл-а, харизма, харизма, и эшшо типаж. Типаж, о ведь. Вот мон театрын ку ужай, егит вал, мон только вот травести но инженю рольёс вал. Инженю со... Вот. Инженю со принцессаос, Алёнушкаос, Снегурочкаос. Воксё положительной геройёс. Озьы верасько, вот, сыӵе. Инженю шуо. Вот. Травести со кулэ, нылъёс шудо пиоссэс. Пичи пиоссэс. Пичи пиоссэс, нылпиоссэс шудо. Вот. Сыӵе типаж. Вот. А мон малпасько вал вечно, мон туж характерной, туж комедийной артистка. Малы монэ уг возьмато, и, да. И мынам туж потэ шудыны кыӵе ке но комедиын. Ну, табере кутскон вань бере, оло, азьланез луоз? Малпасько, конечно. Со мылкыдъёстэ усьтӥд-а режиссёрлы? Конечно. Вот, эшшо шуизы, эшшо ӧтём тӥледыз. Вот, но, конечно, туж потэ кыӵе ке но главной ролез шудыны или кыӵе ке но туж тодмо кинорежиссёр, может быть. Мед пуктысал-а? Вот, мон туж яратӥсько, например, Шахназароваез. Карен Шахназаров. Со мынам кумир, ведь яратӥсько фильмъёс, «Город Зеро», «История ядов». Вот, кыӵе ке но туж-туж тунсыко фильмъёс со каре. И вот мынам со кумир, и вот малпасько, может, куке но ӧтёз монэ, вот, экранысь адӟыса, пичи ке но роль шудыны. Экранысь адӟыса мукет режиссёръёс озьы ик синйылто, учкыло дыр ук, ведь, кыӵе ке но яркыт, озьы луэ, яркыт артистъёсты. А кино учкыны яратӥськод-а ачид? Кыӵе синмын учкиськод, огшоры учкиськод-а, яке режиссёр синмын учкиськод-а? Вот шонертэм шудэ татын шуса, татын туж умой шудӥз шуса, бӧрдӥськод-а киноез учкыку? Бӧрдӥсько, синкыли потэ, малпасько, вот мар отын луиз, мынам но потэ сыӵе роль, может быть, шудыны. И кызьы, может быть, мон шудысал, о ведь, может, умойгес-а, золгес-а, а может, наоборот. Со туж-туж зол шудӥз, и мон ноку но уг быгаты сыӵе ролез шудыны. Но мылкыд эшшо но бурдъяське. Но буя. Бурдъяське, бурдъяське. Ӝужа. Ольга, и мон настоящий, мон режиссёр кадь уг учкиськы. Учкись сямен. Ну, зэмзэ но, тани киноын туж шудэме потэ шуиськод но, тросэз ведь актёръёс. Ну, одӥгез, ну, кӧняез ке пиналысен тодмо актёр луо, будо, будо. Нош кин ке ӝужа, сяськая, вот арлыдаз вуыса ни. Кисьмаса ни, шуод. Оло, ваньмыз азьпалан, а? Киноын тон понна. Может быть, мон малпасько, киноын кулэ определённый типаж. И вот али ке но, вот тон тодмо артистка, ӧвӧл-а тодмо артистка, быгатод умой роль шудыны. Почему? Потому что киноын кулэ индивидуальностьтэс возьматыны. И кӧня ар тыныд вань, вот, уд ваты. Уд ваты, о ведь. И сыӵе но роль шудӥськод. Кӧня ар тыныд, и сыӵе но роль шудӥськод. А вот театрын, о ведь, егитгес луыны луэ. И вот, кызьы шуоно, ведь тон ар ини луиз артисткалы, а со весь шудэ кыӵе ке но принцессаос, вот, и со, конечно, умой ӧвӧл, а киноын озьы шудыны уг яра. Вот. И мон, конечно, наверно. А тынад Алёнушкаосты шудэмед потэ? Озьы-а? Конечно, нет. Али. Конечно, нет. Мон шуи ни вал. Кӧня пол мон шудӥ сыӵе рольёс. Вот. Сколько можно? Нош мыным туж тунсыко, удмурт киноосты учкиды меда? Тани «Узы-боры», шуиськом, туала удмурт киноез, «Пузкар», ой ведь, кыӵе мылкыдды кылиз, учкиды ке? Ӧй учкы. Ну, озьы кино, удмурт кино тунсыко-а тӥледлы, кулэ-а со? Конечно, кулэ. Кызьы ӧвӧл кулэ. Учке, киноиндустрия сыӵе азинтӥськемын ни, ой ведь, спецэффектъёс но, маръёс но, маиз гинэ ӧвӧл, нош удмурт кино али гинэ тэтэ карыны кутске. И али гинэ кызьы ке но ӝутске. Вот ведь со коньдон ӧвӧл, ваньмыз мылкыд вылын лэсьтӥське. А кулэ шедьтыны, кулэ лэсьтыны, и обязательно милемлы кулэ вот сыӵе киноысь кизилиос. Тодмо адямиос. Тодмо адямиос, удмуртъёс, егит артистъёс, соослы туж кулэ та уж, кулэ известность, кулэ кыӵе ке но метафорический кыл, шуыны. Асьсэды возьматыны быгатонлыкъёссэс возьматыны, усьтыны мед быгатозы, озьы ведь? Вот. Кулэ уксё шедьтыны, потому что соос, кызьы шуо, уг тодӥськы, кызьы шуыны. Уг тодӥськы. А нош, а кыӵе кино? «Тень Алангасара» вал. Вал. И кыӵе ке но тодмо ведь со фильм луиз, о ведь? И, но, конечно, удмурт кылын ӧвӧл. Но ку ке но мон, ку мон адӟи, мон шуи со. Пичи гинэ, конечно, может быть, отын клюква вань, озьы шуо, но мыным кельшиз, потому что и серьёзной темаез отын вань, и, конечно, со историысь, мифологиысь ӝутӥм проблемаос, о ведь, кыӵе ке но религиез но, языческой. Ну, мыным, мон и вот аслэсьтым малпанме верано ке, мыным туж пеймыт потӥз со кино, и туж, марым, ӧжыт, ӧз возьматы, зӥбись кино потӥз мыным, зэмзэ но. Туж подавленной мылкыдын кошки мон со кино учкем берам. Удмуртъёс кыӵе ке но воксё олокин мурӝолысь кадь. Дикой. Нюлэс калык. Ну, может, со, потому что историысь туж вашкалаослэсь религиез отын поттэмын, о ведь. И со религия, конечно, со светлой ӧвӧл. Ну и собере асьмеос ӧжытгес тодӥськом со вакытъёс сярысь, оло, со тодымтэмыз сыӵе пеймыт кариз. Со фильмез азьланьтоно ке. Ну и со сяна тани Валентин Белых отын суредасез вал уго ведь. Солэсь суредъёссэ тодады вай-а, тӥни со вакытъёсын герӟаськемъёссэ. Ваньмыз малы ке но пилемо, пеймыт. Вот сыӵе. Озьы потэ. Мыным озьы потэ. Озьы ук потэ. Вот режиссёр луысал, режиссёр киноын, кино пуктысал-а, режиссёр луыса? Туж потэ лэсьтыны киноез. Так, тани. Удмурт кино? Удмурт кино. Ми дась артистъёс татын пукиськом, ми дась тынад киноад пыриськыны. Кытын уксё шедьтыны? Вот мынам туж потэ фильм лэсьтыны, кӧня кино лэсьтыны. Коньдон кулэ, кӧня уксё кулэ? Тон сётод-а? Туж трос. Туж трос. Ӧвӧл, учкисьёсын пӧлын вань дыр мылкыд карисьёс, может быть, спонсоръёс вань, может, быгатозы милемлы. И туж умой фильм лэсьтом, кыӵе ке но и комедия, и трагедия пушкын, о ведь, луоз. Кӧня зэм но сылыны быгатэ одӥг фильм? Миллион. Рос-прос. Миллион долларен со дыр ай. Миллионы. Миллионъёс ведь. Одӥг гинэ но ӧвӧл. Одӥг гинэ ӧвӧл. Ну, тани клипъёс сярысь вераським, рос-прос трос калыко клипъёс лэсьтон понна, режиссёрмы асьмелэн вераз, 500 сюрс. Ну, туж йӧно, туж трос калыко чебер фильм, 500 сюрс котыр усёз одӥг клип. Кӧня ке минутъем, 4-5 минутъем. А фильм, отын кӧня калык, кыӵе рос-прос артистъёс, кӧня техника кулэ, быгатӥсь адямиос, ӧнерчиос, озьы-а? Театрен техника кулэ ӧвӧл, со трос уг сылы спектакль лэсьтыны, а вот киноын, конечно, техника со самое. Котьма ке но, кутскон вань бере, оло, азьланьтӥськонэз луоз тани зэмос. Мылкыд вань. Мылкыд вань. Профессионалъёс вань, асьмелэн но мылкыд вань, о. Крупным планом потыны кино экранэ. Векчияз но дась. Массовкае ке. Сыӵе чебересь артисткаос татын пуко ведь. Туж, туж, туж мон тӥледыз яратӥсько. Туж тӥ чебересь. Вот, Светланаос, милям кизилиос. Вот, туж потэ, прямо вот как прямо бы вӧйын, вӧйын поэма лыдӟыны, о ведь. Мон шумпотӥсько, сыӵе милям талантливой адямиос вань. Милям туж, туж талантливой артистъёс, удмурт театрын но ужало, егитъёс артистъёс лыктӥзы. И, конечно, туж потэ серьёзно кыӵе ке но уж карыны. Вот сыӵе творческой уж, творческой проект. Вот театрысь артистъёсты, удмурт театрысь артистъёсты ми татын тодӥськомы, ваньзэс шуыны быгатӥськомы, о ведь. Тӥ тани кызьы ке но, ну, огнады, кызьы ке но кыдёкегес потӥды, палэнэгес, о ведь, отын кызьы ке но вормонъёс басьтыны быгатӥды, быгатӥськоды. Тӥ сяна вань на вот асьсэ коже лобаны быгатӥсь удмурт артистъёс? Ну, может быть, мон кадь артистка, конечно, ӧвӧл. Но вот мон малпасько, милям ведь Надежда Уткина вань. Со тоже кунгож сьӧры но ветлэ возьматыны но, кырӟаны но, удмурт кырӟанъёс. Конечно, со пичиге но мукет профессия, со кырӟась, вот. Но и артистка, конечно, артистка но. Но, а вот мон кадь драматической артистка, кытын котькытчы но ветлэ, мон огнам гинэ. Кудӥз фильмъёсын шудэ, кылсярысь? Фильмъёсын шудӥсько, театръёсын проектъёс лэсьтӥсько, кунгож сьӧры но лэсьтӥсько, спектакльёс пуктӥсько. Вот, туж потэ аслам театр лэсьтыны, моноспектакльёс но лэсьтыны, бадӟым спектакльёс но лэсьтыны туж потэ. Туж секыт-а со? Малы тӥ сяна дӥсьтӥсьёсыз ӧвӧл? Туж секыт. Вот. Нырысетӥ со туж зол характер кулэ. Луыны. Воля. Конечно, профессионализм. Ну, ваньмыз бордад таиз. А вот, а мынам, малпасько, нырысетӥ туж зол характерез вал. Ну, талант но шуо. Ну, талант шуо, со мынам ӧвӧл, со талантэз Инмарез сётӥз, конечно. А вот, а вот ку люкалод ке, да, вот. Соку кыӵе ке но личность луод в артистическом мире, в театральном мире, кинематографическом мире. Вот соку гинэ кыӵе ке но личность кариськод. Собере туж трос ужано дыр, о ведь? Азьтэмъяськоно ӧвӧл дыр. Талант вылын гинэ. Дышетскыны но туж трос кулэ. Куинь институтъёс кулэ, уз люкетэ. Озьы, собере аспирантураез ворми, тодосчи но луи, потому что туж трос лыдӟыны кулэ, туж визьмо кулэ луыны. Кыӵе ке но философ-а тон, кылбурчи-а тон. Вот ваньмыз люкаськемын ке пушкын, вот, соку гинэ режиссёр, умой режиссёр луод. Оля, туж бадӟым тау туннэ лыктэмедлы, сыӵе тунсыко вераськемедлы, зэмзэ но, мед Инмар сётоз тыныд эшшо кино снимать карыны луонлык. Бадӟым тау тӥледлы. Мон сӥзьысал аслэсьтыд театрдэ но, со лемлет малпандэ улонын быдэстыны мед удалтоз, но зэм но киноын адӟем потэ астэ но. Тау. Зэмос бадӟым. Тау. Луоз. Тросгес фильмъёсысь зэмзэ но мед данъяськыса учком, а таиз милям удмурт Ольга Александровамы шуыса. А мон сое тодӥсько, шуом. А, да, ми соин тазьы пуким. А мынам потэ тӥледын ужаны ик кыӵе ке но бадӟым проект лэсьтыны. Лэсьтом-а? Инмар мед кылоз. Кыӵе ке лэсьтом. Тӥ учкиськоды «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес, азьланьтом эшшо кӧня ке кино сярысь вераськонмес. Режиссёръёс, крезьгурчиос, артистъёс сяна кино кылдытонын туж кулэ на эшшо одӥг ӧнерчи, дӥськут дасясь, реквизитъёсты но дасясьёс туж кулэ. Малы ке шуоно, уката ик тани историлы сӥзем, историен герӟаськем фильмъёсты басьтоно ке, туж кулэ отын трос дӥськутъёс, арбериос, тӥрлыкъёс, кудъёсыз кызьы ке но герӟаськемын, ну, кудъёсыз со вакытэз возьмато, шуом, со вакытэн герӟаськемын, кудӥз сярысь вераськон мынэ киноын. Татын туж бадӟым инты басьтэ огшоры бирды гинэ но. Вот со бирды сярысь, та арбери сярысь вералоз рос-просгес асьмелы Надежда Николаева. Алигес мон бирды пазь дышетски лэсьтыны. Мон яратӥсько огшоры дӥськут вурыны, но одно ик кыӵе ке но акцентэз, изюминкаез мед луоз шуыса, тыршисько, ну, ӵемгес бирды вурисько. И тужгес но яра тыбыр вылын трос бирдыос вурыны. Тодматске, та егит нылаш Люба Суднева, вуриськись, кутскись дизайнер. Ас киосыныз со туж чебересь дӥськутъёс пӧрмытэ. Яратоно арбериез — бирдыос. Соосты Люба котькуд дӥсяз кутыны тырше. Мынам тросаз дӥськутъёсам мон кутӥсько бирдыос. Бирдыос дӥськутын уло. Мынам застёжка выллем, куд-огаз уло декор кадь. Мон кутӥсько бирдыосты бусинкаос интые. Зэмзэ но, бирдыос быдэс дуннеысь дизайнеръёслэн тужгес яратоно арберизы. Туннэ соосты дэремъёсын но блузкаосын гинэ уг куто. Бирдыос котькытын: сумка вылын но, пыдкучанэз чеберъянын но. Соосты пӧртэм йырси кутэтъёсысь, браслетъёсысь, зундэсъёсысь но чырты весьёсысь адӟыны луоз. Со сяна, бирдыосты туэ корка пушез чеберъянын но куто. Соосты миндэръёс, ӝикышетъёс вылэ вурыло. Куд-ог адямиос бирдыослэсь быдэс укно ворсэтъёс, штораос кылдыто. Тросэз бирдыосты нимысьтыз чеберъян арбери кадь куто, суредъёс интые соосты борддор вылэ ошыло. Мынам туж трос бирдыосы, тросэз соос кылизы мыным анаелэсь. Азьло, жаляса дыр мыным потэ, бирдыосты анайёс, песянайёс кельто вал, ваньзэ вуж дӥсьысь окто вал. Азьло бирды оберег вал. Ӟуч кылэ берыктыса ке, бирды — пуговица. Пугать кыллэсь кылдэмын. Бирды огшоры арбери гинэ ӧвӧл, вашкала дыръёсы сое утьыса возизы. Пересьёс оско вал, бирды лек адямиослэсь утьыны быгатоз шуыса. Соин ик пушказ соос пичи гинэ из яке корт тырылӥзы. Нырысетӥ бирдыос Инд шур котырысь шедьтэмын вал, нош Европаын соосты нырысьсэ грек ожгарчиос нуллыны кутскизы. Собере гинэ бирдыосты нылкышноос синйылтӥзы. Асьме дорын бирдыя тодыны луэ вал, кыӵе ведомствое чиновник пыре. Котькуд огазеяськонлэн аслаз бирдыез вал. Кылсярысь, флотысь офицеръёслэн бирдыязы якорь суредамын вал, нюлэсчиослэн — тыпы-вайёс. Офицеръёслэн бирдыоссы зарнилэсь но азвесьлэсь вал, нош солдатъёслэн — ыргонлэсь. Мыным туж кельшо бирдыос, кудъёсыз пулэсь лэсьтэмын. Озьы ик яратӥсько бирдыосты, кудъёсаз надписьёс вань. И соос тужгес но тупало мужской дӥськутлы. Али мон дышетскисько витетӥ курсын. Мыным азьланяз кулэ луоз вурыны дипломный коллекция. И малпасько, дипломный ужам одно ик мон куто бирдыос. Коллекциям бирдыос кутэме потэ, малы ке шуоно, бирдыосын дӥськутэз можно аспӧртэмлыко лэсьтыны, кыӵе ке индивидуальностез быгато сётыны дӥськутлы. Ну, чебер адско. Туж тунсыко веран вань: улонэз киноын кадь. Нош ньыльзэ вераса, котькудмы асьмеос луиськом улонмылэн сценаристэз но, режиссёрез но, озьы ик артистэз но, шуод-а, мар-а. Туннэ ми дорын куноын туж тунсыко кышномурт, кудӥз аслэсьтыз улонзэ, улон сценаризэ чутрак воштӥз. Кун университетысь физкультура факультетэз йылпумъяса, со 18 ар ужаз механика институтын. Али со ИжГТУ шуса нимаське. 18 ар ужам бераз чутрак палэнтӥськиз та ужлэсь. Людмила Егоровна Байкова туннэ ми дорын куноын. Ӟечбуресь, Людмила Егоровна. Умоесь. Тани тӥледлы ведь дэмлало вал диссертация но гожтыны. Дэмлало вал диссертация но гожтыны, и уже туж кельше вал. Малы ке шуоно, нюлэскын каждый нунал. Татын асьме физкультураен дышетӥсь луыса. Физкультураен дышетӥсь луыса мон ужай, и уже туж кельше вал. Малпасько вал, каждый нунал нюлэскы ветлӥсько, бызьылӥсько, физкультура лэсьтӥсько, ещё мыным со понна уксё тыро. И вот, и диссертация гожтыны косо вал, и куке но малпай вал со сярысь. Кыӵе пуштросъем? Кыӵе пуштросъем? Вот тема но аслым шедьтӥ вал, но кемалась вал ни со. Тарзэ, и туж малпаськон весь монэ сюлэм шуг каре вал. Малы меда мон вордӥськиськем? Кыӵе, мар смыслэз улонэлэн? И миссия кыӵе меда мынам шуыса. Уин но иземе уг луы вал, нуназе но малпаськисько, уже но мынӥсько, малпасько. Шонер уж быръя меда шуыса. Вот, ну, уже кельше. И малпасько, ну, ӵукна султӥ, уже мынӥ, урокъёсме ортчытӥ, доре бертӥ, семьяме сюдӥ, изен выдӥ, и ӵукназ опять со ик. Ар ортче, номыриз уг воштӥськы. Даур ортче. И пушкам, сюлэмам маиз ке но весь, ну, не уже кельшемен ӧвӧл со. Мукет со мар ке. И малпай, что мыным кошкыны кулэ ужысь, а татын мон сое уг шедьты. Ӝокан кутскиды-а? Ӝокан кутски, пичи потыны кутскиз тӥни та удысэ. И заявление гожтӥ но, кошки но. И сыӵе мыным интересно потӥз, как будто мон лобӟыса тубы стадионэ йылэ, и учкисько быдэс улонме вылысен. И малпасько, вот 18 ар мон ветлӥ, тӥни со стадион пичи ук со, 400 метр. И вот котырес, и коркае но вӧзам ик. И сомында ар мон ветлӥськем тӥни тазьы. И тарезэ усьтӥськиз улонам сюресэ, ньыль пала гинэ ӧвӧл. Котькытчы. Котькытчы. А тӥ заявление гожтӥды кытчы кошкондэс тодытэк? Кытчы кошконме тодытэк. Просто кошки, что валан луиз, что... Нянез вал кухняысь ӝӧк вылаз дыр. Няне но шуыны можно вал, ӧй вал нянь со. И просто вот пушкам ӧтисе, сюлэмы, вот сюлэмме шӧдыса, что только озьы, тӥни озьы карыса, озьы лэсьтыса мон валало. И нош со вакытлы тӥляд нылпиосты но вал ни, ведь? Ну, куинь вал пие ни. И вот и со дырысен кутскиз, раз мон сыӵе быгатӥ аслэсьтым кышканме вормыны, кышкыт ик ук. Быдэс улондэ, тӥни пичи дырысен, если верало ке, что ужез куяса ветлӥсь адями со алама адями, азьтэм адями. Озьы карыны уг яра шуыса азьлон верало вал ук. И вот пример адӟыто вал доска почёта адямиос, кудӥз одӥг улоназы, одӥг ужазы, одӥг ужазы быдэс улонзэс ортчытӥллям. И туж секыт вал со озьы сыӵе вамыш лэсьтыны. Ну, лэсьтэм берам тарезэ берлань учкыса ни, улон сюрес, кӧня улон сюресэ ортчиз. И вот и туж шумпотӥсько, озьы быгатӥ шуыса. Улонэ чутрак воштӥськиз. Олокытчы но, вот асьме, мон тарезэ валасько ни, асме утчаса, мон озьы ветлӥ. Кыӵе сюресъёсты ортчиды астэдыз утчаса? Вот, маин, татын, маин выриды? Тани татын пуки кылзӥськыса но, что вот кино сярысь верасько адямиос шуыса, и малпасько, мынэсьтым но ведь юалозы, мар меда, мар со кино шуыса, и вот, и вот та передачае лыктэмлэсь азьло ни мон валай, что кино, улон со ачиз кино. И али вот верало мон тӥледлы, что телевизор уг ни учкиськы. Азьлон туж яратӥсько вал сериалъёсыз но учкисько, кино учкисько. И валан луиз, что соос монэ кытчы ке мукет пала нуо киноос. Вот соос мыным сёто, программировать каро. Например, тонэ тышкаськизы ке, пумитаз, кызьы верано, артистъёслы подражать кариськом ук, валаськод-а сое, уд-а, но соос сямен тыршиськод лэсьтыны. И мар ке лушказы ке, тоже мар ке соослы пумитаз кароно. И вот сюлэмам верасько ук, верасез вань. И со соглаш ӧвӧл соин, киноен. И малпан кутски, мукет сямен кызьы ке кулэ. Мукет, вот, и мукет сямен. Тарезэ вот валасько ни пичи дырысен ик, например, вот нэнэ, дядяй, соос режиссёръёс. Пичи дыръякамы вот милям бадӟым семьямы, сизьым нылпимы. И нэнэ вера вал, ну, котькыӵе бадӟым семьяын со озьы луэ дыр, бадӟымаз но, пичиаз но, жугиськон но, тэрымтэос но, кылтэрымтэос но пичи нылпиос пӧлын потэ. И нэнэ шуэ вал, солэн куинь класс гинэ школае ветлэм. Ага. И то каждый нунал ветлымтэ, ужан кулэ вылэм. И со дышетӥсьсэ сказка лыдӟем. Вот веникез, и со сказкаез со милемлы постоянно вера вал. Вот веникез пе, дышетӥсьмы вера вал, веникез керттылӥзы ке, сое чиктыны уз лу. А одӥген, одӥген тӥялозы. И со, вот, берло сыре мон лыдӟи ни, со сказка вань шуыса, но именно нэнэлэн верамез со мынам сюлмам пыриз. И али ке но тарезэ, вот, что ачид, что семьяд, что государствоын, что быдэс дуннеын, таре валасько, что нэнэлэн верамез, тӥни со режиссёр кадь, верам кылыз, валасько, что только одӥгын, одӥг, ӵошен, ӵошен улыса. Ӵошен улыса. Тӥ пушкын со кылъёс, ой, ведь, со мон пушкын со кылъёс быдэс улонам, и таре мон локчо но рольёс улонын, асьмеос рольёс шудӥськом ук. И тарезэ валай, что и улон сюресам локчо но рольёс шудӥ кадь ни. И уродъяськыса но, и чеберъяськыса но, и комедийный. Комедийный но, кыӵе но рольёс ӧй вал, и одӥгезэ валай тарезэ. И со валанэ, самой важной потэ аслым таре, что только яратон ваньзэ вормыны может. И даже вормыны но, вормыны. И котькыӵе адямиос может примирить яратон. Котькыӵе, ӧвӧл сыӵе, кызьы меда удмурт сямен со шуиське, вот проблема. Сюлмаськон. Сюлмаськон. Нокыӵе сюлмаськон ӧвӧл, кудзэ уз вормы яратон. Мон туж яратӥсько удмурт калыкез. Удмурт калык сярысь оломар но верало ук. Сыӵе соос, таӵе шуыса, соседъёссы сярысь мар ке верало. Вообще вераськиськом озьы. Манермы сыӵе. Адӟиськом. Дунъяны ум быгатӥське асьмеос, асьмеос. Ум быгатӥське. И мыным кадь потэ, мон соглаш соин. Мон адӟисько, что туала арын адямиос олокыӵе но вань. Но мыным кадь потэ, сюлмам, мон соосыз тодӥсько, у истоков, кызьы меда со удмурт сямен. Кутсконысеныз. Кутсконысеныз, ку со вылэм уг тодӥськы, скоро тодо, оскисько. Ку соослэн вылэм кутсконзы. Уг тодӥськы, но мон шӧдӥсько, что соосыз мон тодӥсько кутсконысенызы, соос туж чебер адямиос, пушсы соослэн туж чебер, со туж ӟеч адямиос, и со туж мудрой адямиос, и самое главное, Инмарез валась адямиос соослэн. Мар ке но люкетэ со ӟечсэ поттыны кыре ведь, соос, вот. И соос изё, мон валай, что соос изё. Пушсы соослэн изе. Вот шуо, что пичи лыктэм адямиос, только али вордӥськем адямиос, соос улонэз тодо али, валало. И соослэсь пе юалэ, соос пе тӥледлы вералозы. Куке озьы лыдӟи визьмо книгаысь но, и малпасько, тарезэ юало ай шуыса. И вот одӥг пичи пилась юай, пичи дыръякыз, мар со яратон шуыса. И со шуиз, со пе куке адямилэн сюлмыз сайка. И вот и тарезэ малпасько, озьы ик вань. Сюлмыз сайка. Куке адямилэн сюлмыз сайка, со ассэ уг шедьты. Ассэ, вот малы адямиос йырзэс быдто или юо, или со ведь секрет ӧвӧл, кыӵе секыт адямилы улыны, куке со аслы, солэн сюлмыз изе. И вот мон шӧдӥсько, кинъёс, кыӵе со удмуртъёс чебересь, кыӵе соос, вот, Инмар адямиос соос. И туж потэ соос мед сайкалозы шуыса. И вот кызьы пие вераз, сюлэмыз сайка ке, адями со яратон. Сыӵе чебер кылъёсын туннэ тани программамес тӥледын пумиськонмес йылпумъяны кулэ луэ ини, дырмы ӧвӧл, а туж бадӟым тау луэ туннэ ми доры лыктэмдылы. Милемыз сайкатыны быгатэмдылы, учкисьёслы сыӵе дэмланъёс сётэмдылы, сюлэмъёссы мед сайкалозы шуыса, яратонлы мед усьтӥськозы шуыса. Ой, кыӵе умой, Света, чебер верад. Туж бадӟым тау ӧтемды понна. Ну вот. Тӥледлы туж бадӟым тау, зэмзэ но, яратон мед кузёяськоз сюлмады, и валанды, шӧдонды асьтэды шедьтӥды шуыса, медам куштэ тӥледыз. Зэм но, тани та утчаськонъёсты тӥледыз кыӵе ке но интые вуттӥзы бере, тӥ шоры учкыса, мукетъёсыз но мед быгатозы асьсэлэсь сюрессэс, шонер сюрессэс шедьтыны, асьсэлы тупамонзэ. Тау, Света, оскисько, озьы луоз шуыса, яратон удмурт калыкелы вераме потэ, оскисько, тӥ но шедьтоды асьтэдыз. Таин милям передачамы йылпумъяськиз. Туж бадӟым тау, туннэ милемын вал шуыса. Улонды котьку но яркыт нуналъёсын тырмемын мед луоз, кызьы шуиз куномы, усьтэлэ сюлэмдэс яратонлы. Кинолэн нуналаз сӥзем потэ. Умой киноын кадь улон сюрестэ тӥледыз чебер интыосты гинэ мед нуллоз, малпамъёсты мед быдэсмозы. Утьы асьтэды но матысь адямиостэс. Вуоно кӧснуналэ та дыре ик нош ик возьмаськомы тӥледыз Светӥ дорын кунояськыны.